Bueno, aquí ya estamos en la entrada de la montaña. Es algo que me encanta a mí porque me encanta la naturaleza, la creación de Dios. Y es algo que yo suelo disfrutar mucho cuando estoy aquí observando toda esta hermosa y bella creación de mi Padre. Nena, que graben el carrizo, bebé. El carrizo. Este es el bello y hermoso cadrizo. Sí, mira, casi hay. Mira cómo hay, mira cómo hay. Clau, acá sí se ve bonito. Bueno, mira, acá sí lo vas a ver. Hermoso cadrizo. Mira, madre, una hermosura, Mira. Mira, mamita, mira, el carrizo. Mira, bebé. Mira. Sí, ve, mira. Mira, muéstrale las hormigas, Mira Mira las hormiguitas, mamita. Mira, te la vemos por cerquita. Ay, no, pero no me piquen, por favor. Ay, se te botó el agua. Yo las quiero matar. Heidi. Mira las hormigas, mira. Mira las hormigas. Ya las alcanza a ver. Mira. ¿Las viste? El carrizo, Katy. Sí, así. Nosotros tuvimos de El esas carrizo camas, cuando nosotros hacíamos con esto, mira. hacíamos Mira, mamá está encontrando las matas. Mira, ahí está otra más. con esto se hacían camas. ¿Qué más se hacía con esto? Puertas, Mira, mi amor. las puertas con este Mira, ve. cadrizo. Es una flechita delgadita. Una caña. Es una cañita delgadita. ¿Estás viendo? Sí estás viendo, ¿está? ¿Sí estás viendo? Es familia de la guauda. Familia del agua. Tiene las Cierto. Mira el carrizo, mira. Es como una flor de pura hojita, Lady. Mira, y de ahí depende el carrizo, el palito largo. Ajá, ese sí la vi. Viste, mi amor, qué belleza. Mira, Ven, Clau, para meterte el papel higiénico. Mira mi mamá con la matita. mira, ve. Mira, me encontré otra de otra clase. Ay, qué bonita más. Ay, nena. ¿Cuántos años, mami? Ahí va. Mire. Ahora está de regreso, Ese ¿no? no es el coso ese, niña, ¿cómo es que se le llama ese? El hecho, ¿no? El hecho no. Ay, Dios. Mami, ¿cuál es ese que se come? ¿Ese no se come? ¿Cuál? El palito ese que nosotros lo Mira, vemos. gordadilla. Quesito. Mira. Quesito, ese no es el quesito, ¿no? No es otro. Mira esta mata, mami. Ay, eso es alto. Sí, mi amor, mira.